Ces ua tsaug kawg koj muaj ntau lub peev xwm los mus rau txhua yam tsaj yom. Mas thov Vajtswv pab rau koj na yom. No kuv xwb txog li los tsis muaj yam dab tsi rau koj. Cia li mas xwb. Cia li mas. Yeej pom koj txom txom nyem thiab koj xuas tsaj tej no los koj yeej tsis pom kev yom. Koj cia xuas xuas xwb ces kuv saib yeej khwv koj kawg yom. Ua li ntawd ua tsaug ntau thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus xib hwb kom tau txais txiaj ntsig ntawm Vajtswv na. Thiab ua li hais kuv los kuj li hais txom txom nyem ces niag pheej tsis tshua pom kev zoo thiab ces tej niag raj no los pheej xuas xuas ua dog dig thiab xwb los ib tsoom phooj ywg sawv daws nej sawv daws txhob xav li cas rau qhov tias kuv lub qhov muag tsis tshua pom kev zoo thiab na yom. Ces ua kuv saib yam dab tsi twg no los kuv saib ze ze thiab ua li ntawd na. Kuv noog koj me ntsis yom, yog hais tias ib yam cov phooj ywg twg lawv thaum lawv xav tau koj lub sab raj lawm, koj puas yuav kam qhia online mus rau lawv thiab yog lawv nyob deb no? Kuv yeej qhia online lossis kuv yeej muaj rooj kawm online ib yam li tias Xim Xaus tej ntawd los kuv puav leej muaj rooj kawm online thiab tsis tas li ntawd kuv puav leej qhia, ib yam li tias qhia rau, ib yam li tias ib lab ib lab kawm tej ko los kuv puav leej qhia tib si. Dhau li ntawd xwb kuv muaj me ntsis ntawm kuv tus kheej yom, kuv xav tau tias koj muaj raj ntau thiab koj paub hlais thiab koj tseem paub rhuab thiab no yom, ces kuv kuj muaj ib qho chaw ua si nyob rau tsob ib neeg yom. Kuv xav tias tom ntej no no ces kuv yuav txais koj los nyob rau hauv kuv chaw ua si ntawd, kuv koj los ua cov no nyob rau hauv no yom, koj puas xav li cas? Qhov ntawd ces nws yeej yog ib qho zoo thiab qhov ntawd ces yog cov hom phiaj uas kuv tab tom tos los ntev lawm na yom. Ces qhov ntawd kuj yog ib qho zoo rau kuv thiab kuv hnov kuv zoo siab heev. Yog tias ib yam li tias muaj tiag li koj ua xib hwb hais li ntawd ces kuj yog ib qho zoo heev rau kuv tias kuv yuav tau nthuav kuv tej txuj ci no los mus rau ib yam li tias cov phooj ywg ntawd kom uas peb, kom tib neeg ntiaj teb pom lossis lawv paub tau tias peb Hmoob yeej muaj txuj ci lossis peb Hmoob muaj ntau yam ntau tsav txuj ci uas tsim nyog peb yog lub npe Hmoob no yom. Tam sim no koj puas muaj, yam li koj puas muaj xov tooj tej ntawd, xov tooj lawv xav hu rau koj? Xov tooj ces yog lub no los? Lub no tsis siv, yog lub no tsis siv los? Koj yuav tsum tej lub koj lub uas lawv siv na yom. Ces ua hais txog ntawm uas kuv lub xov tooj no, kuv tus xov tooj ntawm no uas kuv siv ntawm tes no ces yog uas 0886129194 no na yom. Ces uas kuv lub xov tooj kuv siv ntawm tes ces nws yog tus no. Koj lub Facebook, kuv lub Facebook hu tias Vaj Neeb no. Vaj Neeb no ces ntaus tias Vaj Neeb lossis kuv tshooj YouTube hu tias Neeb Vwj Txuj Hmoob no ces ntaus li ntawd ces yeej tawm. Ua tsaug rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov tuaj saib tuaj xyuas yom. Los twb cia siab tias nej xav tau raj, nej tsis paub ntawm kwv neej nej kuj nug nco qes rau ntawm kuv tus kheej, kuv kuj tau hnub tau tuaj pom yog lub tsev kuv kuj nyob li no lawm, ces kuj paub tias yog muaj txuj ci li cas, yog muaj ntau yam txuj ci los ntawm peb haiv neeg Hmoob thiab ntawm Vajtswv txoj kev ntseeg. Peb leej twg xav tau yam dab tsi txhob siab deb nug kuv lossis nug kwv neej los kuj yeej tau yom. Kuv zoo siab rau peb sawv daws. Kuv tus xov tooj nej yeej paub tias 0968520547. Facebook, kuv lub Facebook sau hais tias Ntseeg Siab Tshuaj Zoo. Cia siab tias peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau los koom ua ke no ces zoo siab na yom. Siab, thov Vajtswv pab rau koj na yom, ces peb sib ntsib li no xwb, ces muaj sij hawm no ces koj ho los saib kuv thiab. Ces ua li ntawd nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.